Exaltation levinga. Exaltation levinga. Emaya teo mea uma, o mea uma o te amatu. Exaltation levinga. Exaltation levinga.
kaleselia. Ia ona isusule te whaatalofa isia au nefiafi. Amen. Amen. Ia wawa no le au maua. Leo wa sumale. Sungal whawhenga inga mai. Lea tunu umata ngō fio Samoa. Mani helo suma e whawheloa ile. Au auna le tua nefiafi. Ia masasi fo tatu e kalesia. Amen. Ia. Ela to tatu ia. Hallelujah. Ya patili mama esese mai la siba. E machango fiena toa paola ina. Uasuya ne yole olanga. Uasiba ne fale ananga ua ofia fia. Esu la paola tanga. Ya patili mama esese mai la siba. Hallelujah. Machango fiena toa paola ina. Uasuya ne yole olanga. Uasiba ne fale ananga ua ofia fia. Yesu la paola tanga. Ya patili mama esese mai la siba. E machango fiena toa paola ina. Uasuya ne yole olanga. Uasiba ne fale ananga ua ofia fia. Yesu la paola tanga. Ya patili mama esese mai la siba. Hallelujah. E machango fiena toa paola ina. Uasuya ne yole olanga. Uasiba ne fale ananga ua ofia fia. Yesu la paola tanga. Ua ofia fia. Yesu la paola tanga. Hallelujah. Ya abele o se seu taulanga pati ile tua ile ne yafiafi. Hallelujah. Ya. Ta tono le a tato. Amata ile ne yafiafi. Amen. Ya tato tele io e. Vala aule le malo falo longia ile ne yafiafi. Ya momono o fa feloa. Ya lo foi le no fo ta vita e sio tato tama ono nisio pokalame fale kalesia ya ole ne fiafia o te fata lofa mo o fo lo fatu ile paia male malo tato e kalesia ele swafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Ya faftaile tu ele ne fiafia ya fata lofa fapito fo sio tato tina ya umafayono tato mafuta ile nefiafi. Hallelujah. Ya fapitoa se fata lofa ile nefiafi ya tato mafuta fo imanana auna. Songa fafe ngainga ya malanga mau me aso tato watunuo Samoa. Amen. Ya fafta ile tu ya manoa ya faya mo ya tapina ya leo tato mafuta fo imale. Lana auna malfatua ile fo leo nisi fo ile ainga. Ya welcome to Mengui Worship Center. Ingai mangele. Amen. Ya faftaile tua ile lana taitaina. Lewa aso sulma lima nei ole masina fai on nei tausanga. Amen. Faftaile tua ile na ao saia taofi pe umawina lo soifua ile ngata leo so mato wola. Ya nefiafia te pena lo loto. Pena o tatou tangata, tatou te wala au whaalo alungia. Le nganga o le tua ile ne afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Si atu yayo wa au ya te ia le ne afiafi. Tala yai lo loto ya te ia. E ia se mea tatou te whai. Ka leo roma ia tatou.
Tesema. E tua le alo mo le nganga pa ia. Evi ia pea oe le tua lo matutama. Amata ino le nei tausanga Januari. Le nei wo mai a Tesema le tua le mawai lo fama o nio matua iga le Fafetai le tua. Fafetai le tua lo fama o nio matua iga. Fafetai le tua lo fama o nio matua. Sa e pui pui sa e leo leo le tu. Sa e famalolo ino matou mai le tu. Thank you for your provision. Fafetai, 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 fafetai lo fama o. Yellow lo famalo wagalele. We will remember. For great is thy
fatali le li e fafowina ila to. Amen. Ese se fafowina nevia vi. Oh ja, tasi do. Ese se fafowina nevia vi. Tua ya te oi. E wha maoni loa lofa ya te I mātou. O mātou whanau o mātou whanau. Ia vi ia lo lofa, ma lo wanga le lei. I will bless the Lord, all my soul, and everything that's within me. Bless his holy name. Ia vi ia.
It's a time.
i pe al malu le tua ile mene olo fita fa i pe al malu le tua olo ya ile malu le tua ile mene olo ya te oi nang ole tua fio mai malon mamadu e mai le fasino manga di tonu ole na kalesi nang ole tua le ya Sauniga mele le uma mola na au fatu tua oe fatu tua atu ya teia awana e tui vai mai alanga mai fa pe atu ya teia o au le nei o foi na tu o tangata foi ai vinga mo oe lo mate o tua o lo tangata toa o lo wanganga e fa maau ni ta po ya te oe nei afia Hallelujah, let's go. Wasila sila mai lo e kalesia. O tu tum fa beatu ya te oe. O au le mo oe mo au. Yes, Lord. Sauniga I mato uma te mai le nei afia. Mato te fa beatu ya te oe. O lo vi inga le. Mato te fa pale nai oe. Wa matou be pese maala langa o matou pati atu ia te oe le sua fa ilo ai se malo matou mali le ato to ina we fa inu I matou le vai o le vai fale nganga e matou te fe inu ai mali le ai o fa fanga fo I lo fa na u mlo e kalesia o e tai tonu mo fatu tua ia te oe e fio mai le me nei tatou te mafuta ma oe wale ai oe e ma faia I lau whanau se me a ua mātou whapea tu ia te oe o mātou atua o lau vi inga lea e mātou whapea tu ai whawhetai lau talia ino I mātou lau no whaali ma malu whawhetai lau manatu mai ai mātou lau e kalesia o e wa au na ia te oe le nei a fiafi ia mātou whapea tu ia te oe ia vi ia oi ma famaduina oi lo mātua tua. Oh, hallelujah, o lena ia fiafi. Olo ia ma manu le tua lo anga I mai. Olo ia me o fa pe na Sauniga le tua mo lo kalesi. O sta pena I me tua me uma wala na kalesi fa tua. Olo mo malu olo anga mai fa ilo mai ai le fasino manga lo e kalesia. Ma tu te ilo ai le tua lo e manatu mai lo e kalesia ma tu ta po inga ya te oe. Wa wa fa tu la ina me umalawa. E ma tu te ilo ma tu te manui ai. Afa pe ngano ta pe na ina ma tu te talo lo malu le fiafile nei. Ya Sauniga o ma tu lo to uma. Ia mātou tali tonu ma whatua tua ia te oe. O mea lava, wa e Sauniga mata pena ina molo au tau, o lawe kalesia, o whaiwhia ma mea o mātou whaia. Mātou te tali tonu tama, o mea ia ngā iai mātou tama, I mea wa e Sauniga ma moli ma wina I tonu au a whionga pa ia. E aona mātou savavali ma mātou muli ai. Kalesia iai foi mea utu atu ele tua ia te oe. Afa penanu Sauniga I tatou te talo nei a fiafu. I tatou te talo mo me nei. I tatou te talo mo le nganga o le poto. I tatou te tala mo I le nganga o le loto matala. Tatou te talo mo le nganga o le atamai. Tatou te talo mo le nganga o le matala. Tatou te talo mo le nganga o le poto siri, o le poto fale atua. Ea o au inai, lana e kalesia. Ina ia mawhaia un tātou iloa, mea lo angai mai, mawhasino tonu ai tātou, e tu samarana whionga pa ia. A wasa tātou maduia lumanai, afa pe nau na amatau nei ta talo mo mea ua utui natu ia te oe, tātou whai ta talo whatasi ai. Ai mai sau nisi whai mea o lau ta tonu o lau loto, e au nei ta talo ma tātou alwa au atu ai ma maru lea. Afa pe nau na angai maru le mo whamaluianga I tonu o le kalesia. Mātou ta talo tamai ia te oe le nganga o le poto. Mātou te talo nei whapena, o na iai le nganga leo le poto mai a te oe te mā. I te tonu ala o whainga renga,
o lau e kale sia lo mātou atua. Ai mai se o nganga o le mātala lele tua mātou te mātala ai. Ia ia mātou loa ia wala leanga le lio laulangi. E pui pui ai mātou te mā. A mātou iai pe tono o lau e kale sia lo mātou atua. Ina ia mawhai ai o le mātou i loa. Mai whaasino sino tonu ina mai mātou. Mai mea mātou te savawali ai lumalani. Ai mai se o mea whamaruia mai ai oi. I o tonu o lau e kale sia. Mātou te talo foi la nganga o le poto o lau lea te mā. E mawhai ai te maunu fol ina ua fionga pa ia. Ina ia loa e lau e kale sia. Whaasino manga mo. Whaasino tonu ina mai tonu o lau upu lo mātou atua. E whaatonu tonu ai mātou le li e. Mau ai mātou le poto mātou te iloa ai. O e lava ana le upu lo mātou atua. E lau se upu o se tangata. O le upu o ea o ina ai lau e kale sia. E a o whaapoto ai whai lau e kale sia. A wala wala o ina ai mātou mo lumalai. Mātou te talo whai la nganga o le atamai. Ia iai la tamai lau e kale sia. Iai la tamai au auna. Iai la tamai tama. Iau tai tai. Iai la tamai au whaiwhi au te fia. Iai whape nā tama. O na whasuru la tamai le mai a te oe. Whape nā no whala ai lau e whianga pa ia. I te tonu au e kale sia uma. Ale worship Sunday lo mā te watua. Iai la tamai whaatamai ina ai tama. Iau au auna sa alai. Na ia maua pēle maua runga tama. O au e whianga pa ia o au ina ai mātou. Mātou te salo tama. O mea uma lawa wai tolo mātou loto le ni e. Ea watu ai vi inga ia te oe. Mātou te whapea atu ai. Ea watu ai taulanga ma vi inga ia te oe le ia whiapi. E te whamanuia mai ai lo e kale sia. Mātou te wala au ia te oe te mā. E whamanuia mai i awa oe. I te tonu ala e kale sia le ni e. Ia tu mau ai sa vi inga ia te oe. Hallelujah vi ia oe. Hallelujah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu. Oh, hallelujah. Vi ia oe tamane nei afia. O mato falongo ina lo wasi asi mai nei afia. E ala le pai mai o lo mamalu le tu. Wala au ia to oe nei afia. Fa awau oe le tu nei afia. I to oe ngo to toe le mato nei Sauniga. Fa moe moe atu pe ia to oe nganga pa ia me uma. Mato te mawhai ai. Fai ato toa me uma I lawa fio. Foi e pelvi inga I lawa fio. Ono o Yesu ala langa ile kalesia le tua nevia. Hallelujah. Fatele sa upati ya te ya nevia.
Se le se afia fa no le afia filne. Toi fa tele sa upati lo atua. Vai taimi aso fia. Fai a mea uma male ori mal fia ile atua. E ala lau tapu a inga. Hallelujah. God is good. All the time. Ile leile atua. Taimi uma. Ia o le leina le atua fa pena na tato ia nei afia. Ia fo ia pelvi inga o le no suafa manu malo. No fo ia pelvi inga ia te. A le tula i nei afia al fa malos. Is flua i mare taulanga. A tongere to yo tele so o malama le kalesia. E ala flua i mare taulanga. O le flua ia o me to tino le tu. Fa penana e faia malo sta i malo fa long. Ona manuia i leo oi. Ai ola mo was fa malo si salamo e todos full matfit. Anon fa u po fa mare limba. Fai mai ia e fia lava o ia iova. Ona fo ina le ia te o me uma. O ia lo lotu. Ia e tu ina tua wala ia iova. Ma e fa tua ia te ia. Ona fai lava le ia. Fa mai ia fai me uma mare fia. Fa mai ia e fai me uma mare fia ia iova. Ona fo ina le ia te o me uma mana o ia lo lotu. Nei vai taimi va pena na ta penga tanga ta uma. A war fa man tuina o le fa na mai o Yesu Kristo. O fa foi la me uma o fa ma fia. O le to ye se me to ta fia i lo fa me le lei. O me uma o e ta pena ai. O e fa me uma. Ale fa mai fo le ma te yo le ono. A ia mo tua mo sa i le malo le tua. Ona fa o popo tu le me uma ya te oi. Sa ili mo malo le tua. Le wo vai tai me fa pena na fa ila mai me le di ona lang. Ya wala ne e to singa manalo ya te oile le lofo le tua. A ia fa mo le tua ya fit ga fai. Ile fa unga ne tau sanga. Ona manuia ile o e malo ainga. Ta pena la fa inga tau langa ile tua ne afia. Fa ya male ori fa ya male fia. Fa pena la fa manuia le tua ya te oile ne afia. Ta pena le au mo sa to pesi. Lau whangeroenga mo le auinga tato taurau. Mana ia lo tūlai mai whai sau siwa nei a fiaf. Hallelujah! Lea fia poto mai. Tato si le whawhetai mua mo le hina. La Yesu lo tato matai. Falo lo malo ao tato siti atu le fo ai nei afia vi ia o ta mai lo wasi asi mai nei afia o mato tutula e siti atu le fo ai la we kale sia nei afia se lo fa si e pa fo ia fa mama fa manuia nei taulanga le tua fa manuia ia inga tai tasio la we kale sia
Whamanuia I pisinisi mga luenga. Whese mea ngā I mai nei selen. Ia iau whamanuia ngā le tua. Anga le lei oe leo whapena nā si fwere nei a fiaf. Ia iau whamanuia ngā nei a fiaf. Wala au ia oe anga le lei le li ia iau lo rufifina nei selen. Ia le poto ma le whaunga mai lau fio. Lufi ia le tonu ma le sao mai lau te oe. Manuia e mea anga le lei fo I tia kono e lato ngā luenga whai. Ia whamanuia le tua I lato auno. Patasi mai oe nei a fiaf. Ono o Yesu ala langa ile kale sia le tua. Hallelujah. Tātou te talo, le tua lau mātou ta mā. Mātou te whawhetai lava le lea whiawhi. O mātou wanga le lau ai o mana tā penga moi mātou. O lau tilo, ma lau toto pa ia o lau walu pele Yesu Kristo. O le a mātou wa ai o mātou whini. A mātou te wala au lau fio. Saudia I mātou uma. Tasi o mātou loto le lea whiawhi. Le ngate lea, hamalia la wana le tua le ngate lea. O e la alu whina lo tilo ma le toto pa ia lea. Hamalia ia te mātou. O lo rola safa mātou wole mātou wala awa tene. Amen. Amen. Tau tau ai le whaola Na malingi lona toto I a mama I taua O na au na tui I whao Lona I tu na tui a le tau Oi talofa le vale tui tui ilona Lona totona malingi Ia tato olai Le mai na tafe mai Ua tato Talofa ile alo le atua Ua fa apolonga e fai masui o ita ua Ai atato va ai le ai sona la le te fia mana
tātou ina se upo mana whiunga re tua. E reu tau wai i tātou. I saia iwa, al whai upo e ono. Whapea. Wau whanau mau mo tātou le tama. Mo whua i mai mo tātou le tari. I lona ua le malo. E ngō whoi o ia. O le sisi gesi. O le whai pule. O le atua malas. O ta mao le whawavat. O le ri o le fiemu. E tā ua i o le wala agana wala ia e saia. O lea toi o se aga, toi o na yaso, o le tātou wau lia lea. Tātou te whamanatu ai le aso soifua o lo tātou ri o Eskris. Aro tā ua mai, whanau mai o ia. O ia o le ri, o le whaipule. O le tua malos, o le tama e whawawau. O te maa le whawawau, o le ani o le filemu. Halleluja. O aso whapelea aolo i aso whapelea o te maratua tā ua i te tonu aina. Pelea toi fia na yaso tātou whamatuleo le aso tā ua i Yesu Christ. A aso i e whatau ai tonu o le aina. O i fo tā whele o iai mātua am whanau. Le ngata i leo aina. O uso to whawhile. Te whawhitai e iria ga le lei mena ga lo whare tua le tā ua le lei i aso whanau e Yesu Christo. O i se whailoga i mere. I meo mea alofa le ngata i lea. Yo meo whamarianga. Ai tā ua ia te tatou e ao na whatau e te o se mea alofa mo le tua. Al fesini mo oe mau le a whewhini. O le asau mea alofa mo Yesu. O le ase mea alofa oe au mo Yesu i lana asa whanau. Pēr tā ua whai mea alofa i tā i mātua i whanau. O aso ia kware le ea mākua whagau. Vala whagau mātua. Au le aso le kuwai e whanau. Ia ai o la kaikorua, whai a wā, ngofukari. A whai manatu e o fia whiloi o la tu mātua. E tā uala o mea alofa na whai e le tu mo tātu. A le whesilia te o le asau mea alofa mo Yesu Christo. Ia, tatone e se a mea alofa. O i se mana o tupe. O i se wati o le ase mea. A tā ua ia le mea alofa alo tangata na whiriwhiria lava ea uia. Tonu o lua inga. Ia o maua le loto whamagalu. Le loto whamagalu. Le loto mama. Nala whanea polase me tingai le loto polase me. Ai au nei wala au i a Yesu Christo, pe te wala au le ngapa ia, te wala au le tua. Whamangalo wai. Le inga sa wale tua whamamalo loto, whamamalo mawhawhai. Nala whanea te tupu le lei ei, te ola le lei ei lo tō lua, ola le lei lo whanau. O me tā ua nai au nei maua loto whamangalo. Whamamalo loto. Nanga ale mamalo loto e le ese a ngā te whai ai le mea. E se tā ua. O le tā ua i lo whai mea lofa nai le tua wha loto whamagana. Tono le kalisia, o nāna wale me te whapete. Ti ngai lo loto le se uso, ti ngai lo loto while pua. Ia e maua loto whamagana. Whamagana le se uso, whamagana loto while. Wa ainga tasi tātou. Asia, o le toto Yesu Christo. Wa ta ua ai oe, ta ua au, o oe lo uso, oe lo tofile, tonu la inga o le tua. Ia le tua. Se ta ua. Fua la le mea lofa ta ua le tua. E le mea lofa ta ua le tua la mai te oe. Mai whai a ta.
Ana ta ua Ioane tolu o fai pusuma le ono. Ma la ye yo me alofa la le tua. Le ya sisi me alofa sili ati lo me alofa le fo mai le tua. Ioane tolu o fai pusuma le ono. Wa wa fa pe lava na alofa mai le tua la langi. Na ia awina mai lo na alo pele tosas. Ina ile fano ai oi ma. Ai mau e ta ua le ola fa va. Le tatu ai. Leo tatu fa fitai le tua. Ile tilo ma le toto pa ia lo lalo pele yeskisu. Tatu te ai, tatu fa manatu ai. Mele lei na faya le tua mo e ma. Na fia fili lei. Ma na ia Lotu lai mai le lea fia. Me ia la fisili te o lea e sa me alofa. Ale me alofa ta ua leo fo ai mai le tua. Le tilo ma le toto pa ia yeskisu. Tatu te ai. Ai foi te tolu I le wha malo longa. O a mea uma o elo mawhatia ia venga ma. O a mea uma whakita. Nā le toto a Yesu e mangalo ai mea uma. Wha malo loia toi. Aleluia. Ia le tua. Le tua lo mātu ta mā. Ua mātu tau li maila lo tilo ma lo toto pa ia o te viso le lea whaka. Matu te wala au, matu ta lia man whawhitai le tua. O le taulaga I ngaka I taulaga le tua. E ta penga me mātou. O le a matu ta lia man le ngang whawhitai. Man le ngang vivi man le ngang whamalu ya toi. O le taulaga le whaia me mātou. O le mea lofa. O le se mea lofa ta ua me mātou. Matu ta lia man whawhitai. Bi iai o ta mare whewhine. No lo safa matu wole matu wala awa te lei. Amen. Amen. Ta lia lele tilo mal toto pa ia Yesu. Nai tala loa tu lei le tua le le fat. Safa Yesu. Amen. With my soul, it is well. It is well with my soul. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. Whaftai atu oi le atua. Whaftai atu oi lo atua I le afia. Hallelujah. Whaftai atu oi le leile o lo atua. Le wa lofa mai atu oi. Le wa manatu mai. Wamanatu mai lo na lofa. Whaftai atu ia teia ne ia fia. Na e whafonga ma tātou whalongolongo. Wa whaina mai e ia. Le atali. Wa whaina mai mo oe le alo le atua soifua. O lona le leilea. Whaftai atu oi a teia ne ia fia. Soul.
pasi lea wao. Whaatele se taulanga pati mo lo atua. Lo atua lelei lea. O lo atua lofa lea. O lo tamai whamaoni lea. Ua whaina mai mo I tātou le alo pele o le atua. Ai mai eilo na ua le malo. Ei ngā oi o le siri siri ese. Nā te au mai ale file mu ia te oe. Nā te au mai ale oli oli lo loto. Nā te au mai ale wha malolonga. Nā te au mai ale manuia. La manuia lava le au ile o loi whavavau. Sauniga lo atua. Whawhetai atu ia te ia. Whaatala ia sa taulanga pati lo atua. Hallelujah. Yes, Father. Amato pati pati le fiafle nei. Amato vivi ma fa manu ia te oe. Hawa e faya me siri wa foina mai keriso mo mato. Le nei wa mato fa manatu le nei afiafi. E pe ona e polo ina I mato e ona mato fa manatu pea. Le maliu malato e tuo keriso e ala ilona tino malona toto. Le nei wa mato manu malo ai le manu malo wa manu malo ai. Le nei wa mato mawai le filemu ai o mato loto. Oli o mato anganga I lau whaola tanga. E mai se ona wha lava ua malolo ai so se mai. Le mele oli ai o mato loto. Ma mato vivi pe ia te ia. Awa o I le atua le leia tatau ia I le viinga. He is worthy. Worthy is the Lamb. Patale ia se patele mo ia. Hallelujah. Ele mapula matou ala langa fia I le fia flene. Awa o le atua e paia. O le atua e mamalo le atua e o le malosi o malava. Awa e foa ina kerisa mo I matou. Na ia le fano se tasi. Aia maua le ola e whavavau. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father. Lord God Almighty reigns. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Tuya yo ao ya teia I le afia fia. Pai loa ya teia. O ya lava le tua paia. Hallelujah.
Father. You are worthy. You are worthy. You are worthy to be praised. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. You are worthy to be praised. Hallelujah. Yes, Father, you are holy. You are holy. You are holy, Father. You are worthy to be praised. There is no other God like you. You deserve all the glory. You deserve all the honor and all the praises. Fatasi leo ao ave se taulanga pati molo tua pati o ao ya tsaia ile fiaflen pati malanga fafetai langa fa manu ya tsaia o ya sili mo hallelujah la macho taulanga pati leo la macho tua moli langa fafetai langa fa manu ya tsaia wa manatu maya macho ilo alofa wa manatu maya macho ile ola wa manatu maya macho ile manuia wa fo ina maya keriso le soi fua atotoa na ya manuia macho ile ngato le olanga le nei wa ai le ola fa vau wa eta pena moi macho fa fetai la fa malolonga fa fetai o fa lava fa fetai le oli sa tu ilo finalo wa macho oli ai le au noa ya teo e mai so le file mu e leo ina yo macho loto vivi ya yo macho wanganga wa macho sauloto wa macho ilo wa au la macho bala au ya teo wa fa fofonga mai la macho ala langa to e pati o macho lima fa tele perso vi inga le tua ya vi yo fa manu ilo suafa fa fetai lo suafa Yesu Kristo wa ala langa fatasia ile aingo le tu. Amen. Hallelujah. Ile tu amen. Ijo atavita afia saule fale ole tu. Amen. Manatu foi fa pena se la ngona ya teo e wa mafu ayona tato mafuta. Ele ya se si fale tato te maua ile manuia na ole fale ole atua. Amen. Ele ngata tato te mai avele taulanga fa fetai ya teia. Ia ai feta lai mai fo yo ia fa iloa ya tato lona finangalo. E ala ila na upu. Amen le toi fa tele se pat tele mo ia. Lo ia ile nganga pa I ole tu e tonu ya te oi amen o ia le na te tai tato o ia le mo fai ona tato ma fute ne ia fiafi ma walunga se vi ingo le tua haleluya ava ya tu ile ori ole fa na ole tua fia ile tua fa fetai ile tua wa ana le ai oia tato teo mai whanua noa. Amen.
Tātou te toi fo i whaanoa noa fo. Ao ia. A iai sa tangata e sau masea venga. E fo i o sau loto. Amen. Anga le ai se fo i fua i le atua. Amen. Tai le atua le se sau sana venga. Amen. Hallelujah. Ia le atua le nea fiafi. Awa ia tu le oli mai o. O atali i mawhawhine o le atua o whanau o le tupu. Amen. O mai e tapu wa i fia le nea fiafi. Ia ne ua fo i le vi inga i le atua. O i le atua lau taulanga whaafitai o ia te ia le vi inga. Mori atu ma le taele o lo loto le nea fiafi. Vi ia le atua ma lo fai taulanga ma lo ngā lulue ma lo fai vi inga. Wai whaapale lo atua le nea fiafi. Wai whaala ia te ia le vi inga. Le fo yu whaamanuia mai o ia ala i le sakala meto le whaamantuna i lona tino mo lona toto. Whaamanatu pea. Au hao le fina ngalo leo le atua mo tātou. A tātou tere i oini. I a tātou whaasira silanga. Mo le sila fia le nea fiafi. E mua lava ona. Whaatalo whaatu mwhawhiro i atu. Bea lo leo e whai mawhong tau mori o tātou tina. Tina ia e loi e leo no fo ia fo infoa sungai tātou tamā. Ta ia le uli. Ia inisio fuanga le kalesia o au. Whapena hona malanga tua i la ua i Hawaii. Ia ma le sungai te whai lautusia o au le kalesia. Whamoe ia. Inisio fuanga i whataunu i le aso atai au. Ia peo le mafuanga na. Lea tātou te whaitaulanga. Tātou mafuta pia maltina. Ia whaaftahi i le atu. Wanga le leipe i le soifua. Maise o le malosi tinu. O fuanga le atua ma le whaamanuia le atua. Whaatalo whaatua i neia fiafi. Sunga i whai au langolango mo la tau whaletua. Sunga i toe ina mo la tau whaletua. Malu i ti a kono e li imta maitai. Whaletua mo la tau wari e meise o la tau ainga. Ia o tamam tina mātutua le kalesia whawhiroa in whaatalo whaatu le neia fiafi. Sua whapele o Yesu Keriso. Ele whaangaroina se whaatalo whafo i se uasiasi mai le neia fiafi o tātou whaitaulanga whaatasi. Ia whaatalo whawhiroa i atu i ante oe. Sua whamanu malo Yesu Keriso le neia fiafi. O ia lava le o mafuenu tātou whiroa. Amen. Whaftai le atua i se avanoa o tātou mau. O tātou whaitaulanga whaatasi ai. Tātou te vivi im whaamanu i ate i o me whai e le atua. Ia e ofo ele tangata e tari tonu whaatua i le atua. Amen. Ia whaatalo whaatu i si. Uso au auna mai te atatu. Sunga i atauloa. Ia o tātou whaitaulanga whaatasi ni e whiafi sunga i le li whai whiau. Ia whaafiroa i atu i lau sunga whaatalo whaatu. Suafa pele o Yesu Keriso. Amen e tu whaatasi o au. I roa i sunga ina. E whaatalo whaatu le sunga i whaifi au mai Samoa, sunga ia. Ia. Te reanga. Whaingoe resi whaipule nā mai savai e sunga ia. Pee. O sunga ia. Pee. Pee le unga. Ia ai. Le o pirang wai le peleng le ungare sunga le fai au mai Samoa ia pirang wai ia o tato mafuta e mal faltua ia queen ia malanga mai la uni so fuanga ia le mo le vano tato te fai taulanga ne fiafi na auna ia o foi o lo fa pena na lue i le a onga missionary ia pa ftai le atu i se vano tato mafuta i malana o i le neia fiafi. Ia e whaatalo whaatu ia i lato wompa anga le kalesia. O whapenana taputapua i mai so Staffan neke lope mātou te o whalo whaatu, mātou whaatalo whaatu, i le sua whapele o Yesu Keriso. Amen te tu whaatasi reo au whaatere se ki inga mo le atua. Amen. Ta whataia i le atua. Na e lava le pati o au i whailoi lo fia i le ali. Amen. Yo a
Paulo me o to oli le li ele au no. Toi fai atu ia o to oli. Amen. Ele fia lota ne fia. Pe tu ua tatou tamā ngā luenga. Oli ale whanau ale tu. Amen. Hallelujah. Aisea. Mo fa pena na soifua moni ke riso i soifua mo le olo tatou. Tatou te o mai pe tatou te vivi i mawha manu i le tu. I se avano o tatou. Maua mole le nganga whaafitai mai o tatou matua whale nganga. Whaafitai atu i lo o tō wahanga le lei mo i la ua. I le aso ma le aso. I se leni o tau mafa. So se awala e whaapena an whaatino i la au tō wahanga le lei mo i la ua.
Praise the Lord. Ole upo le atua e le ia se mea e whaino na suia le upo le atua. Amen. E ma vai le langi ma le lalolangi. Le aia ma se iota po se matai tuse le afionga le atua e ma vai. Amen. Whai mo le upo le atua. O le ola lea ia i tātou o e ua maua oia. E le ngata o le ola ia i tātou o le sulu i o tātou vai. Le malama i o tātou wala. O le afionga le atua. Lona wing. Nofo le afionga pa ia le atua. I to tonu ia i tātou i e tele la. E le haima se mea ia whai na i lau savali ma lau savati. E le hai fo se mea e whapena na pongi sa i lau va ai. Amen. A fo i o le sulu i o tātou vai. O le malama i o tātou wala. Le afionga le atua. Sauni lana au auna e moni mai ia i tātou le whina ngalo le atua. Me te le tu lai mai le ia fiafi. Au angai mai le au. Tala lo loto i le atua. Let your living Hallelujah. flow over my soul. Talo lava i le nganga o le atua. Let your Ma te moli ina le upo le atua i lo whina ngalo i le ia fiafi. control of every situation. Suoto sina i o tātou loto i le afionga le atua. Pour my mind, O le upo le atua. all my cares and burdens onto you. My Lord, let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens onto you, my Lord. Jesus, sing to the Father, Holy Yesu Keriso matoli i malfaola o elos taulang sili wala ia nam faina fa tau nu ne fa moe ono lo le malo fa mau ni fa vau si atu fo ia te oele tu ala ya Yesu le sunga fa fenga inga le uli e tu se malanga fainga malanga fa la o ala le vani monimo po ala fo uno awala tele po fe lava e fe lo ele tua o ao e fa pena e te pulu e tai ma e pui ile ola ne fenga malanga mal fa mo e te tali man wia fa tai fo ile tua e lo e kalesia i nei mangele ile tasia e lasi o la lava taimi o te sauai e mai lava au fa alo la talo le tua martina au fa manuianga mo le tala ia o afo ni momo ongo o le kalesia me se la tu te tas e le se me fenga taia te o le tua lo fa tau nuina fa mariina talo lava le tua lo fa unga talo le tua e lo nganga pa ia asi mai fa ilo atu ai lo matautia ono tele a matou e matele manatu mafa pe manatu tu e matautia o le fa unga wa tu mai ia te matou ala ya Yesu anga le leo nganga pa ia nei lava afiafi fetalai oe lo ona na se me fenga ruenga vi ia oe on lo sofa Yesu alanga fa na ule tua amen ya ta mas pati na ya autele i alu le upole tua e
wātua whaftai a pānapa. O te vai a lava le Sauniga fo I ana nafi o whaipoiponga. Ia māloa li pēm. Te mose tele nia utala ni te ua ini me whaupopo. Ai ana nafi e se ki ame ana nafi viele li. O te fia tala noa ona leo o whaalongo lenta tu tala noa le mamalu o le atua. Ia e tonu e istanga te I malamalama ar te leo tātou malamalama. O le tala noa maina no fisi saolava le sunga le apostole a Viliamu ai le imalanga le langi. No visilia ia I whamela na tala sa whape nana tutu ma ta whanga. Ai titilo atu a saule ngalu te le lava o le tsunami. Ta siana na mawhauwhau o le nalu le sau. O le nganu mo I lava. Ia na mo ingi loe o na mata. Ai tu e pula e. O le tumutumu o le mauno vaia. O vai atu o lo fia umar taulanga ia pia I le ngalu. Whape atu lana tala. Le atua ia e alofa iau tangata. Ia e alofa iau tangata. Ai te ua to e mou atu le ngalu. E le ai lava ma se fale o a fia. O lai tutu ma mai lava fale. Fai atu le atua ia te ia. O le mamalu leo le tatu te talo iai. O le mamalu le na. O te whamatala atu ia te outou. Le anga e foi teime te talo na whape whilo tangata. Pe mo I ene mea pe pelo. Ia ona whamelo leo Viliamu. Fai atu le atua ia te ia. Aua te alu lau walau inga lai walau inga mai o ele malo e te la te whaila te Lotu. A e nofo. E te alu e whaali le demonstration po le whaangai o inga o le mamalu lea. A e whamele tala le atua ia Viliamu. Na o sinta mai tulu ala o mai. Mai Viliamu I le malamalama ia waile I le vana whaala ina. Ia na watu ala ia la unga e le loa ia po le a lava le nei mea o le atupu. Ai whaalongolongo atu. Wa mata na saune mamalu le tua. Whamelo la iola na tala. E tano e whiula ele mai pusi me whapena. Ia ele malama fo ia. Ia na whailo la ia. Na whiula le mai kwa kua whola umatangata I lalo. Titiro tutua la whai pese ua. Wa whola mai lalo. Wa motua I fefe a ia, wa motua I le loa nei mea. Ia o le mamalu lana le tua, le whamatala whatu le tua. Na sinta mai sina na turu na watu. Lo ingo le mamalu le sau, o le mamalu e whaola I nei tangata. O le mamalu e whaamalo loi mai. O le mamalu te loa o tangata I e tango fia whalau whaasa ina. O ina e whaasa o lotoi. Ma tangata o tato a inga le ma a alotu. O te loe e soto sina ina lava le mamalu lea. O waailo la ia e tusa walua masina talu ai. O whamatala mere ta malo le pe se prophet le mea na wa ai ai. Whamaile tala ta malo lea na wa ai atu le sami. Ua sau lea le ngalu lolo por tsunami. Whamatala mai le maua lungo le nanu. Whamaila le ngalu le sau e mai lea. A mai le whaunga. O mawhawhau lea. Lea se sengal mele tala no mai tato whawhi aulo whai langi nanga whainga malanga. Ma le mele tala no mai ele ta malo lea. Ia mas pati le tue. Ele se mele whaanga lea o ngā ina roa. Tato te talo le whai. Aua tate whaavai tato whaamalo losi pea. Ia lau tala no atu lea ele o le upo le tua. E whaisi hinga whaamala mangala I titi. O lea ele ne me o le whaunga. Ia te manatua lava le tala tama no ia moli mau. Taimina whai. Fo I tātou Lotu. I taimi o tātou whale ie. Na avele tama le langi. Na oma Yesu e tolu la fe au na avele tama lea. A le taimina o la e tau mawhaia o sa se whaila na wharisa. Ai le se tupe. Whaasanga whai lou. Ai matau tia le whainga le atua. Whairo le atua le tama lea na ia moli mau. A le tau fe au le ia o sasa. Whai ia o sasa au le popole. Whai te alia uma whaila na wharisa. O le fe au lona lua. Tau lau tala vau. E moni se oli. Whanonga mai lau tala vau. Ia ma oe ngake makua ngai kau maala ki alo loko. E moni se oli. Ia ma le fe au muli muli.
whai a viriamu e tā ofi le whaunga. O le whaunga la tau whaitala noa tua taimi nei. Ia a e pepa ia e whaamamara mai ono tātou taimi. O mea i e lima e te tauna e whaia e tā ofi e le whaunga. Nā tau ma whaia e whaamatala atu. O le mea mua lava. O le mea ka o le purification. E le tau mai o le pulu li pano le mea lea au te le ialu le whaamamalama mea ia. O mea umai e ta itasi la o whamatala atua. O mea nai whai e le mea ka o le suau po le anointing oil. E lima mea e whai ai. Ia e lima vaenga. Le la tau mwhai whaamamama atu i se situ langa. A e whai e se keke. E iei mea te mana o mea whaere keke. Nau tau sila fia o le whalao maka, o le suka, o le fua moa, o le vai, o le fifete. O mea umana e whai ele a. E le mawhaere whaere keke ngā le vai ama le a, ma le whalao mata. E whapenara le mele o tau whamatala atu. O la umatu upepa ia, e wharitua ia e loi. E alu e print atu pepa tu whai. Pe a e nau. A ufa matala atua le melea, a ele nau. Ia logo inge ke le ngalo ngau a, pe a ele ngau. A e afa matala atu. A e nau. E te alu le aso le nei malo fia. Po le ala ula unga atu, lu atu whaunga, a e te le talia ina. E le te le maua se mea tu lou. A e afa matala atu whaunga le lala alu atu. E le se whaunga au. O le whaunga mai a Yesu. E tua ati, oe, na la e fisiri po le ale wingo le whaunga. O le whaunga, o le mano le atua, e whaia le mea te le, whaia na e whaia. O le whaatuse lea, e to te lola winga mana e whaatuse lea eko. Na tamu whaia whaamamalama me ia, o na whaia lola ia o tatou le upo le atua, ia o nga whaia le demonstration, nga iloa ele inga le matau tia, le manga ngai ai. O ana le tau nei manga, ala e whapea o ia, ai e, au le, a e nau. E matau tia me la tupu. A ele nau. Le anga e i ka le sia no walu e. O ke whonga koe o mai luma e. A ele o mai. Ia. A e o mai. Ele i mengi fesi kele le anga o le akua. A e ka le sia o ke whakui e kau whakuri mai. A matau tia le mana o le atua. Ele whailo e sa ule lei. A whailo e le matau tia o le atua. Ma le matau tia le mana na ia oe. Ona ia tātou uma, a le sei whamamama atu me ia. Ia ono utala no atu ai la ia. E 5 ingredients po vaenga i e whai e le anointing oil. O le tofu le la au e whai ai. O le la au mua o le purumuro. O le atal na o le anganga po le loto mama. Nga utou mamlama. O le si me le whai le anointing o mo la au e mo la tau sue manoni. E ka o le cinnamon. Nā tau te loa tau o le whaloloa i ele menga le cinnamon. E manongi e whai ele mea ai. O mea la nai atu whaatasi. I o lesi au po o lesi ingredient lea. O le calamus. O le cinnamon la. O le tangata e usi stai. E usi stai le upo le atua. O le numena tolu la. O le brokenness. O le teimi lea ua e salamo ai. Le teimi lea ua e whaato e sei. E teimi ua e langona le pae mai o le atua. E malingi o lo e mata. O le menga ka le brokenness. A ia oela le pulu muro. Lono winga e mamalo loto. A ia te ole cinnamon roll. Le cinnamon. E ia te oel mea te ale usu stai. Ia te oela le calamus. O ia te oel mea ka le brokenness. E ke salamo, e ke kangi, e ke whako ese. Nā ua tolu mea nau ta watu. E foi lama le la aula le ka le cashier. O le atana o le humility. Lo ingo tangata manga o ia le carrier. Po e tata o venga le mamalo le atua. E tauna ia te ia le pure. Tauna ia te ia le ustai po le obedient. Tauna ia te ia le brokenness. E tauna ia te ia le mea ta le humility. Lango le ale ia o le humility. O ina ia. E wha le tonu e le wha unga. O ia o le mea muli muli. O le olive oil. O mea umai e tu whatasi. O na mauela le manongi o le anointing oil. Ai mana ola o le carrier o le anointing oil. Te tauna ia o e uma mea ia e fia. E 5 o le olive oil la. E ka o le propitiation. E te nofo lava i lalo le atua.
e te nofo e te whamaoni, e te tutu mau. O mea nā e lima. Au te papole, au foi te papole tusi lalo. Se o te whai a whaafingofia ngai ka ko menti. Nena ave ia whartua. Ia o ngā print la ia. Ona e alu le kiskakie. Pe a e nau whaunga. Whaamole. O le whaunga, e le whape whai so show. Ma whailo ai oe. Le ai, o le whaunga. Le lau ta ua tule winga o le whaunga. O le whaunga lana whaile ia Yesu i le au soo. E lima se lau manu tupu tangata na whai e Yesu e watu lunga le afe i Yerusalema. Ana le fia tangata na o. Nga se lau lima se fulu. Au te mana ola le ka le sia lea. Se o ma o ko ke mau o le whaunga. O le whaunga la lea. Lena ave lau so. Se lau lua se fulu. Papa te soe la tau le ngangapa ia ma le afi. E o tau le whaunga le lau ta ua tulu mafua. Ai se ale mea le ina watu ya tau le whaunga. Ia le lau tali atu. O le main reason ala inga mai le whaunga. E le inga o le mea ben reason. Le main reason lava. Fa mai le tala le ngaluenga mo fa e upo e valu. O e wha tali Yerusalema. E au ina ae le ngangapa ia pena fola atu e au ilo tama. E mai le whaunga. E te alu te moli maua Yerusalema. Longo inga o lo ainga. E te alu moli maua Juda po sauka. Lo inga o le nu. E te alu te moli maua Samaria. Lo inga e tua atu o lo ainga. Ma tulu inga ole. Ole mafua anga wakia alfa unga foi langa. E ma fai foi ngai tu e foi to e me fa sa mo ye ke pepelo iskaimi. E ba e pepelo e fa ua oi. Ai kurunga ke le ma se me fa unga. O fa unga foi ngai ke fa malo longa. A ola la o male me la fa ile demonstration. O te mana ai mai tanga te iluma. Sa foi mstanga te fa ta fanga singasi. Ona o fa unga lea. Fa melo la yo tala tu spa ole Isaia se furu fai upo e lua fitu. Ole o si tia le avenga. O ngau sia le amo. E wha awinga menga i povi ia tu lou. Le soto sine ina le ele. O le amo la e tu le ua o le povi. E tu soto sine ina le ele. Ale avenga. O le mele to soitua. Fa maila a ele fa unga. Si tia le avenga. Ngau sia le amo, le lava mamamatu. Lo inga, po le ase ngā luenga whangata. E te whaalango i le whaunga. Le lava matalatu le whaunga. O le ale manu la le tuspo e whaatu se le whaunga. Le bangu lele. O le a. Ke maa, i o le a eko. Ia la lava mamamatu. Ai se ame o whaatu se le a eto. O le a eto e le mo ia e tūrungo la au maalungo le sami. Ale a eto e nofo e luma tumutumo le mauna. Ai mana tuala, a ele a eto e lalo le ele. E whawhenga alu tumutumo le maunga. E apata pau la eko, o ngā maua leo le au, meka le au. E mara mau konga e whangoka e fori sami e meka le au. O le au la ngā, e loka e apa au o le a eko. O ngā alu le au e ave le a eko i lunga. Ave le a eko, ave a, po le alma o lunga, kiri lo le a eko le mea riai, o ngā whaakifa lo la ia. Longo inge le whangang yo ngā, whapenga foi, oe, ai sa foi la whenga luenga, e mga ombie le a, le whaunga e whai ele me ki le mwhaia, pe foi la Samasongi. O le amenga mwhaia Samasongi o ngā si ia Gates. E lulur ki ngā Samasongi o ngā saulo le whaunga lo le a. Ya, ko mama mai whaunga le whamama mako. O le whaunga ngā mai e le atua. E maungo mai i tangata ia wā. Tato a inga malalolangi. E peo le vision, ma le mission e tato e ka le sia. E le mawhai ona e alua e lea. O na ia o le whaunga, le whaalawe pei e te manatu mama iai. Ia, whaamole mole a. So e lau tu sipa ia le mua pe te lua matau pe iwa. Lala tau whaamamala matu, le mea na sau e le whaunga i le whenga fōu. O le taimi na whanau e Yesu i le whalemanu. O tangata mua na o i angelu. O le au leo mamoe. Ia, nei no whamatala atu, o le mele langa e o mai si Lotu tala e mai. Worship Center.
O le a so na whanau a Yesu. O le memonia, e le whanau Yesu le kisimasi. O ke lo whaku a ke o ko ke aloe, e celebrate le kisimasi. O le asu kisimasi, o nuulai o e malulu, e le to e ola se vao. O taimina e avei manu, e tu tono le whale manu po tono anga. A whaila o le asu kisimasi na whanau ma e whaola. Longo winga, e ngo whakasi mamangu e le ofi. Ana whamaia lau skola po le au sue. Na whanau Yesu masala po o kitopa. Na taimina le tau mawhangwhanga. O lai fwoi whawhala leo mo ea. E le pei tātou o nuulai, e le pei Samoa, o nuulai o a ona i tau malulu. E le ola le vao. A tātou e ola whasau ato le vao. O whela se kirisimasi e o le ule mamoe, e ave mamoe e whawhanga lau. E mau te maramlama. E olo le winter wa ave uma mea ai tono lea. O le ana utano atu mele ni sau fose mo limau yo fa atu ya te o topo la son whanau Yesu fa yei. Fa peo ke le loa. Le masalo po o kitopa. A langa le wha maramlama mo whaonga e tātou kisimasi. Ia masipopo e vele li. O le ala wha matalatu. O tangata ia na o mai, o le au mākoi po le free wise men. O tangata i leng tangata kerisiano. O tangata mai fea isa sae. O tangata ina o mai na whaiso isu enga. O le mea uli, o le saina, ia, auko ke ika wa o le saina. Ma le pālangi. E ko koru kaka o mai. E o mai la, o matua Yesu o ia o tamai. E le sauria ia le au mākoi i le kaimi. O lai pepe mea Yesu. O le leo māmoenga o mai o laia. E ko fai kauru o kuspai anga mai o le young child. Ngā mai le au voiceman, o matua Yesu. O mea alofa la ia, le la tau whamata atu. O le aulo, o le pulu lipano, o le pulu muro. Longo winga, o ave iai, o le aulo le ato le a, o le tupu. O le pulu lipano le ato le a, o le ostaulanga. O le pulu muro, o le ata, o le tangata whainga luenga. O tātou la, wa mai e taimea te tali ai Yesu e malim whaola. O ia o le tupu. Le la ngo so o ia le swewhi au ke musu ke la unga langa la unga. O ia te oe le osi taulanga. O ia te oe malea au aunga. Ia. O le talo atu mea na. O mea na te tali alo Yesu. O mea na e watu ia te oe. O ia oe le tupu. O ia te oe le osi taulanga. O ia te oe le. Ia, su ela lau tu spa ia. Mua le Peteru, lena ta ua tua mua po mau e alo lima. Mata lua, mata 1 Peter chapter 2 verse 9. Wa mau wa mole. Ia la mele fai tau mai ai. Ia ma lo lava. Nawa me siria ngai memu ai ngai manga ia. O ia ngase o staulanga pele ai. O le staulanga le famo mo le tu part mai ele na tatou. Le staulanga foi le la vei matina. O ia se me fa pea o ave se mai tatou pongsa. Termina tatou le fala inga sa tatou ele. Le malo sa ten o te mino le uta to il malo te fa mola te fai tau me male ma lusul martasi lusul tasi fa mole fai tau mai ia o Yesu lama le tato e avi. Ona utartonu o lata maile si tianga. Nā lau tato wawa ai, lefa maile tusia. It's not by power, it's not by might, but by my spirit, says the Lord. O le ala tau whai whamatala atu, me umala ia. E vi ia ia le li.
O le tiutia oe ma le tiutia o. O tātou o staulanga. O le tiutia le o staulanga. E tau alu e avele ma malu o le atua pe avele whaunga. Po whea lawe te alu i ai. E te tau ana alu te moni mau. O na ia o le mana. Na la uma whata i atu le mana na ia te oe. Le mana lea, le whaunga lea na ai o iai e le saia ia e lia. O le na ave ia ai. La le mafuanga la ina mau e le saia le mana lea po le whaunga lea ia e lia. Pulu nau nau. Le nau te whaamalo si atu. A whai atu le wala au sesi. Pulu nau nau. Au te tiro whapeo, la te tiro mai se sere ai. Susu mai, tala mai o au. O le whaunga, e le muta, o le me whaauau. O le whaunga ngā e whenga tuai, le whainga e le whenga fau. O Yesu lena e le whaunga la lena whamele whine puna toto. Nā la upai a le ofu. Lo ingo le ofu o le ale mea e sau e ale a. Le whaunga lea, lena whae tuatala e su oile o pai mai, oile o pai mai. Wai tere tanta na pai. Ai a whai wala e pai mai pa whapetu atu le mea e ma fau ma e tari tonu e a. E ala fsiri atu. O le ala le maa losi o le mana la na la atu e Yesu ia. Na ia oe a le la stir up. O le ala maa losi o le maa Yesu e le tato tuspa ia le efeso e mofa e po suru iwa lua fulu. O te mana ia e maa malama le melea. La umalola ia whai le demonstration. O te wala au tangata e mai iluma. Ia whapea hoi po tangata e mai. Ia, wa ole mo le efeso suru iwa lua fulu. Ia tatia ia le whai ungal mareko whamai. E muli fo nei whai longa ia te o tau. Whai e fo ito tau talenga ngai ese. Whai e fo ito li me mai malolo. Le swafo Yesu e tu le ngata e tu le ke mongi. Al mana na never tia te ope ate tonu. Wa maua. Amen. Ia wha mola whai tau mai. Ma le wingo le sisi e se lava o na mana o ia te tātou e whaatua. Ia ka awhira i ngā koe wha awawai. Wha mai e matau tia le mana pele ai. E wha whena e mo le mana na whaatua ma te tonu ia te wha awawai whai tauna. E tu sama ngā luenga alo na mana tele lava. Na ia matuanga lue ia ke riso. Ina ia toi whaatuina mai o ia na ie uoti. Ma whaanofo ia ti ia ilona i tū tāo matau i mea o le langi. O le mana la le malosi na le mana na. O na ia te oe e whai ele finga ngalo o Yesu. O le mana na. O le mana voila na. E oi tātou e whai wha malolonga. E vi ia ia le li. O la whai la ofisiri au te le mana te tari mai. E wha ilo o le sitianga. E te tau ona e tau lotoina. A whai te tau lotoina ia mōri o le awala. E te tau whaina e tau lotoina ia wha ilo le sitianga. Wa whai atu nei e tū mai sesi e tau mai ia wha ilo ia e wha. Ia o te le mana e whai na tūlanga. A le mea alaina e mātaua ia traffic light. Langa ke wa aia ia se oma. Longa winga. A ka ua kula mea ia ngai mo te saunani fast food koru su. Ngai ole skaki. Lea ngai kele o mākaua. A le ngai mākaua traffic light. E me whai ngai laku traffic light lai mumu ala ke arua. E le ai a. A e latu lau lang me makaua. A e whawhepa e lako lang muri. Anu le ako a. Ia, ke ka koe mea ngā. O ngā lawa ke observing. Ala koe ele a ue a. Alang me maka. Ia, ngā lai mākau. O le lawa lai e se whiara tātou leo e mōri ia. A alwhaalwe lawe la. A ele i loa la ia il whailo ilo ia. E te le alu. Ia ka ngako ka oki se hafoi. Se ala tu spa ia ngi ke uwha pe u. O ka whiere si afa, avele si afa. Whamai ngai whawhinge ko o lua. Ele vau. Avere kasi aia. Ngai ka malolo ngol moenga. Avere si ka malo aia. Awange whapeo ke wa aia kula wa si ikia e loima mai foi. Maleuri. Ia, malako e mau. A saua ala si ikia ngā o ngai ke whai kakala.
E ave al vai ngala ke ku ku ai kalangi. E vai fa finge ko lua lai kalangoa. Ai ave le si ai le ave le si. O ke loa. Le po si finge lai ku longo loko le ku. Le po si finge lai mui mui. Vai. Le lava makala. La ofisiri lava ke le ofia. Ma ke sang esi ki anga ke alu. Anga fa pera me ya se u ka penga le. If that's the case, ele ave oi. La fa makala ku le me si ki anga. E ke fa amoe moe ma expectea. La va ku le example. Ngalu lo la fa ngawe e piki mai o ka sengi mai Hong Kong. O ku malai va lele. Ai o ku malai va lele ya. Ai wa fiu fa kali. O ku solo makala ngo solo. O mai anga o ka sengi mai Hong Kong o ka pu el taxio ala ya. Longo winge ke makai ku. E ke makai ku ai ke mi uma. A fa pe ke makai kungi a sa usi ki anga e ke alu a fa ke lo look forward fa pe ese o kwa ai ia ngo fa ngola ia ai longa e ke alu e fia ka po poko fia ka po vale ia fa ia ese fulu nga avele afaya ole akanga le kalesia ai a fa pe ka ke makai ku a pela nga laku ia sungal ko nya bisko pe fa kalima ko kele la ko mo miskop o la kwala ke mema ka miskop ai le nga ka vo nga ai foi la long ko ru la foi ya amma wale ya ma ko anga la kula la e ki me miskop la ya ele lo le ya nga ka nga ku me ya o si ti la fam kala ku fa solo mo si kianga o fa solo mo si kianga fa solo si kianga ole me mua lava ole alanga a Yesu Keriso ole alanga a Yesu Keriso ole fa ilo longo lua ole leo ole angelo sili ole fa ilo longo kolu ole fangu ole pu ole atua ole me mua lava ole alanga ole fa toa fa yava e sau Yesu e watulanga e kalesi o lana wana mea le mea na ringa langa o le tu maanga tangata Israelu a alu fatoa fa ya vale a inga e ra kuma e fa fekai e le fa nga ku maanga Samoa lo winga o walu fale ali aku ke la ku amua we o ka se makanga e aku maanga nga Israelu e alanga fa kwa fai Fayava melanga sa lo le kale si o langa manga mea alanga lo Yesu o fai lo mo nga fai lo lo lu le ya nga lo ya les so le o la ngelo ya melong kolu o fang o melo lo fa we vai aku masangi vai o kanga kainga mo feoki ai le masangi o lo inga la ya ale mela e mana ai na va ai lo unisi i si tianga na vai lo ni si tianga ne ko fa makala ko les ko fa makala pe ku pu fa ku fa melo ni so vai ku ma o mo to lua ia ai tama mai la no fa ma o ya sange o ri tama nae ulowe e a foi café fa ua ele engi o lo iluma e sa vari ko ai singale u ku sa po la kala le ngo su ka usanga kamale ai mai vai aku wa kala vo ole café le faua kulo ye wa café fo mele supes kai e pa la kungi ngal fale e la kulo ngal mako fale e fa pa kusi ko che solo lo fau ye café a fa pe misal pe aku wa me pero palu aku ya e la fa ingala ya a fa mai la se la unisi le va atunga wa ata mai wa atua ngifo va e atu wa tala vo ole atana ole mena fai Yesu a soifua tangata uma e matu e mato a tato olo le fa vau tato e torsu tolu tatu tau sanga male afa la ngol termina e Yesu la langi ni le ngata na vese la ngasala a vese mai a vese malaia ongol mengol makua ole curse ya mas pati vele ya wa nau la le fa unga le pele
Awani to tere ta te mai. Te ve ya te vala o tu sta malale. Tere fi sa vala. Ya. O ai lavan tanga ta uni ko kele na wasko liminga ko mai lumba. Nga mai ka ma. O le la fale atu le pe o le tala atu spa ia. Pa ile fine le pito ofo Yesu sa le mana. Va belo le tala nga luenga suru ia fa upo e sutolu. O solo o tali ele o me tu limo o Paulo e lua toile a. O le faunga la e te alu e a. E whaeringa luenga. Ia, ha mole o ai lawe nau o mai luma. Ia, e mases, tamala, ia tuna, nera lua. O le fauna na mai e Yesu. Sa la mi skope ki kuma ia o ke e uma baku e whakaika ia mai me. Ia. Ia, nau i le whaunga. O le whaunga e te alu e te au onga le ri. O le whaunga e whaunga le malosi o le nganga pa ia. Ia. Pei lava o le mela whamaitu spui. O le whaunga lea na e whenga tuai. Nena tu ia Yesu. Le whaina tu e Yesu lea. Ile so ya si ilungo lima mai si sira ya Yesu o ie sa ol faunga ya saungi le lalu atu saungi le lalu atu saungi ya ya, dar waktu faunga. Skop semua saungi tina, dalam waktu faunga dalam waktu. Tu ele fa bes faunga Yesu. Fa ele la wak, ki ya Yesu. Ya. Sumara sungar fa fenga inga. Le fa saungi si ya Yesu. Tama kana lo. Le fa tina si lungo lima ta pena si kiro ya Yesu la fa uma sauni mo inyo maka sauni le la watu. Kong yelunga. Mola mana watu to ina ma fa ulango va mole o mai sauni mai le la watu ya fa au ya fa o to fa mole ele awale tiro mai ya cha o Yesu e ono fa unga is for everybody ko mai ko lima o mai fa au va mole ko ina ko mai o fu uma fe alma mat fa e ko lima ai se fe al Can you go and pray for the ladies from Mole? You go and pray for the lady, please. You play for the ladies. Yeah. Oh no.
Hallelujah. Si atu ya yo ao ile afia frene. Hallelujah. Sing it one more time. Anointing fall on me. Hunger for more. Hallelujah. Hunger for more of His anointing. Hallelujah. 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 Peona feta lai lo watua ile afia frene. Ya yate oele ngalala. Ya yate oele nau ilana faunga. Ya yate oele nau ilana faunga. Le faunga le ngausia yamo. Olana faunga e sitia I avenga. Peona maya na au na e fai mawhataita inga ia te oe. Fai mawhataita inga ia I tātou. Peona nau o ilisaia I le faunga sa ia Elia. Whape nao na nau oe I le faunga lea. Fai mai le tala le tuspaia. Na whaalua ia I le faunga ia Elisaia. Na whaalua ia I le faunga. O na sa nau lo na loto I le faunga. Have a desire for the double portion of the anointing fall on you tonight. I might not tally I le tua. Mai ole faunga. Sa nau I tabita. Sa nau e fia nofo I le faunga. Fia nofo I mamalu le tua. Fai mai na fa manuia I le tua. Na fai ai le fetalai ngā le atua. Wa ia maua tawita e le ai se tase tutusa malona loto wa nao ia. Na fia nei. Nau oe I le faunga. Oe fo e te tau aveina le faunga le nā wa ia te oe. E te tau aveina le faunga le nā ia te oe. E te mawhai ai o na whai o ngaluenga uma e te le mawhai o na whai ai lo maloti. E te mawhai o na whai so se ngaluenga I le faunga le nā le nganga pai o ia te oe. E na te whangangana ina oe. Na te whatautala ina oe. I upu e te le lama ai. Ai whai loa I lona mana malona matautia. Lona sili ese malona whai wabenga. E whaunga ina I oe le atali. Le a whawhine o le atua. A wawa ia te oe lana whaunga. E whasau loto ai e o mawhatia. E sitia ia venga o e o lo tinga. Ina e faunga oe le faunga o ia te oe na ia whape na whasau loto ai ma whaola ina ai le tangata o lo leiloa le faunga le nawa ia te oe. Hallelujah. Yes, Father.
Hallelujah. Fa'aua watu pele tatalo ia te oe. Hallelujah, Father. Hunger for more. Have a desire for more of His anointing. Have a desire for more of His anointing tonight. Lea se mea tato te mawhaia. Pe alea I le whau unga le nganga pa ia. Nea whiawhile nei. Wa anga le lei le atua ia te oe. Wa tali le atua I lo nau ma lo ngā lala. Wa whamanuia le atua I lo loto. Wa whawhawhanga le atua. Wa sila le atua I lo nau I lala whaunga. Kolo moseke le ngala mosiamu. Ondoro moseke le mama sikenda. Yukolo mohasi mama. Yes, Father. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father. Yes, Lord. Yes, Father. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Whaafonga le upo le nei afiafi. Nau lau ta ma. Ia e mauala na whao unga. For whaatino demonstration in nei afiafi. Mauanga le lei le atua e tusa malana upo. Whaatau nuu ma whapenona whamaunia e iala na upo i le afiafi le nei. I lo ngā lala. Ma lo nau i lana whaunga. Ai ai mea limana e mawhai e ona e tau fia le whaunga le nā wai ante oi. Hallelujah. Ia te oe le loto e mama. Ia i ta ua le loto e mama wa le upulea le tuspai. Amu ia e loto mama wa lato te iloa atu le atua. Ia i ta ua le usi ustai. Ia i ta tau le loto mawalalo. Ia ta tau tu mau i le atua. Tātou te mawhai e ona tau ave le whaunga lea. Ma whaatu mawina i le whaunga lea lea nganga pa ia i to tonu i ai tātou. Lea we sila wa tātou vava ai le ngalue mai o lea nganga pa ia e whaatau nuu le upua lea tua le ne ia fiafi. Nalo na fina ngalo. Ia whapena na maintain na whaunga. Whaatuma wina lana whaunga lea. Whaatuma wina lana whaunga lea. I to tonu i ate o ai nei a fiafi. Hae me te le whaafitai atu ai i lo atua. Whaafitai atu oi i lo tama. Sila mai oi e lo loto ma lo nau. Fio mai oi e whaatau nuu ma whaatino. Lana upo e pe o na fola ina. Le nau sa nau ai e disaia. Whape nā lo nau i le afiafi le nei. Le nau sa nau ai tawita. Sila mai o ia i lo loto le nei afiafi. Whaafitai atu oe i lo atua o tātou te iloa le whaamaoni o lo tātou atua. Whaamaoni a o ia na te whaatau nuu lana upu. E le pepelo lo atua. Whaafitai atu ia te. Hallelujah. Yes, Father. A me te le whaataitai mai ai upu ia. O lau tali atu lea i lo tamai le ni afiafi. E tusa malana upu. Whaafonga ma tātou whaalongo. E ma tātou moli mau. Wa whaatino e ala ni ngā lue o lo nā ngā pai. Lea tua lo tama. Whaafetai i lau upu. O tari tonu i lo whamaoni. E fola. I o matou ngā lala ma i o matou nau. I lau whaunga. A wā o lau whaunga e peona e whailoa. E ngau si ai amo. E si ti ai a venga. E sa o loto ai le tangata. E malolo ai so se mai. A wā o oe e ana le whaunga. O e foi e te whaatau no uina. Whaafetai lo manatu mai i atea. Wa o maua lau whaunga i le afiafi le nei. O lau tatalo. E whaatu mauina pia i te tonu i atea. O lea wae au mai ata i ala. Ma awala e whapenana o tausi ai. E whaawawa i pia lau whaunga lea. I to tonu i atea.
Wa o lou fina ngalo. Ia avea ma le e tau ave. Lau whao unga. A nganga pa ia. Fe soa soa ni mai ia tea. Na ia mawhaia ia tea. Ona o tau ave le whao unga. Ua o maua i na ia fiafi. Whaafetai lo wanga le leitama. Whaafetai lo alofa. Ia vi ia oi. Le suafa o Yesu. Amen. Ne ave ro se pati tele i le atua le ia fiafi. Whaatele iai se taulanga pati mo ia. Tama whaafetai wa matou tau tino. Ala langa whaafetai a te. A matou whaafetai a oe ala i lau whaunga. Ala matou lea tau tinonga. Matou te tau tino ai le whatua tua. Ia matou tutu mau i lau whaunga. A wao oe e te taitaina. O oe e te whesoa soani. Ia i matou te tau ave. Lo mamalu ma lau whaunga. Wa matou maua i lea fia whirinei. Matou whafoi leo le vi inga ia te oe. A wao oe o lo matou atua lele. Hallelujah. Yes, Father. Beholding the beauty of your glory, feeling the tenderness of your It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Stay in your presence. Your presence is what Hallelujah. I desire. Yes, Lord. Beholding the beauty of your glory, feeling the tenderness of your Hallelujah. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Sing hallelujah, Lord, it is your dwelling place. How awesome is your Step by step, you're setting the pace as your spirit leads in. Hallelujah. I see
pasi lea wa ao e whatele sa taulanga pati mo ia. Pati o wa ao i lau atua. Lau atua o lea wa whamanuia ia te oe lea fiaflene. Whatele ia i sau taulanga pati. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. La matou pati whawhetai lea tama. Moli lo matou loto whawhetai. Le nganga whanga e tia ia te oe lo matou tamalele. Le wa whamanuia ia I matou I lea fiafili. O matou tali tonu pea. O matou whatua pea I la upu. O matou I loa. O matou tali tonu ele nau ni fola folanga. A wae whatau no wae whatino. O matou moli mau I lea fiafili nei. Lea fia mai alo anganga pa ia e whamanuia ia I matou. Vivi ia o matou anganga sa o matou whamanuia te oe. Wai leo sa tangata. E leo sa tangata le mafuanga. Hao laua fia o anganga pa ia. Wai a fia mai e whatau no le fina ngalo le tama. E tali le ngā lala ma le nau o lana whanau. Le nei wa matou moli mau le a fiafle nei. Whawhetai lo wanga le nei. Whawhetai lo walofa. Wai manatu mai lau whanau. Le lato wangai mai le nei a fiafi. Whawhetai wa foi. O le a foi ma le mali o matou loto. O matou mau le wha. Silinga ma le wha te lenga o lau whaunga. Lau whaunga leo la matou o ma matou I le a fiafi nei. Matou te toi o mai foi le vai aso fo. O lo o iaia le whaunga lea. Hawa le whaunga wa matou malama. I ona vaenga e whatu mawina I totonu iai matou. Whesoa soani a nganga paia. O la matou lea tau tinonga. I o matou tutu maui lau whaunga. A nganga paia whesoa soani iai matou. Whaonga ina lau whanau. Whaonga ina lau e kalesia. Whaonga ina o atali. Whaonga ina o awhawhine. O e wai whatumuina mai wha. Uina I lau whaunga. E ia whai malawe ai. Ia whai ma whesoa soani. E whai ma wha ma losi au. E whai ma wha loto tele. E tā lai lau whina ngalo. Wha susulu le malama leo lau a whio. Wai totonu I ai latou. I le pongi sama I latou ele I tali tonu I a te oe. Wha mea lo whaina. Wha ngangana ina. Na ia whaonga ina lau whaunga o lo te tonu I ai. Wha whetai tama. Pati o matou lima. Wha tele sauvi inga. I le nei a fiafi. Wha whetai. Wa matou tali tonu e tusa malau upu. E le o se mea wha lea o ngālu. Lo matou o mai le a fiafi le nei. O lau upu e le foi fuatu I lau a fio. Le ua whatau nuina le mea na a wina mai anga I lau upu. Le ua le a matou o ma le mali o matou loto. E ala I le ngalue mai o anga pa ia I le nei a fiafi. Whaafetai tele. Whaafetai tele. Whaafetai tele ta maa I lau upu. Whaafetai I lau whaunga. Ua matou maua I le nei po. Ala matou tatalo. Whaamanuia I lau au auna. Na awala mai I lau upu le nei a fiafi. Whaatele le whaunga I lunga I ante ia mai selfare tua ma le no fuara. Whaonga ina le soifua ma le ola I au auna pea I lau ngā luenga ma lau e kālesi. Maua lunga sauvi inga e manuia o latou loto. Whaamanuia na yo matou matua whale nganga. Ne uli ma e loi. Ia I lau whaunga whaatele pea I lunga ia I lau. Taita inga o lau ngā luenga ma lau e kālesia. Le ngata o mangele o New Zealand o le lalolangi wa vea I la ua masui taita. Wha manuia o eta. Ma o iai fo I la tau I Hawaii le nei tu aso. Iai au wha manuianga. Iai lau wha unga whatele. Le au nanga ma polo kalame. Ia wha manuia o elo mātou atua. Wha manuia lau au na apostolo ma le whaletua. Maisel komiti ma wha whia ngainga.
Whare tua mai kalesia teitasi. Whaamanuia oe lo mātou atua. Whaamanuia i lau e kalesia i whaiwhea au o whare tua. Toi ina mo lātou whare tua. Ti a kono e rii matamai tai. Whaapea o whare tua mo lātou wari. Whaamanuia i ta mamti nā mātutua lau e kalesia. Le loa loa le kalesia. E o lava i alo ma whanau. Whaamanuia oe lo mātou atua. Anga le lei se uasia si mai le nei afiafi. Whaamanuia oe lo mātou tamare lei. Whaamanuia ia wauna ma wo pa anga lo tapua i mai lunga o penga ta whailangi so se tafole nei ke lope. Ia ho atu iai lau whaamanuia. Ho atu iai lau whau unga lea e peo na matou moli mau lea fiafile nei. Ina ia maua lunga pia sauvi inga. Manuia o matou loto tama. Whaamanuia lau a fio ele au ngalulu ele nei aso. Iai lo wanga le lei. Maua pero lato soifua au na mangalulu e tusa malo fina ngalo. Whaamanuia i au whai pese langi ino uvi inga. Leo le leo leo matango fi o taleni o le poto le anga va ai whanga ina mo uvi inga. Whaamanuia i lato. Whatele lau whaunga technician team le power team le media team. Ia iai lau whaunga i lunga i lato o au whaamanuianga. Le au nanga i le ne yaso. E te whaangalulu e whatasi mea uma. Mo le manuia o lau whanau. A o se bi inga mo oelo mātou atua. Pati pati o mātou lima. Whaafoi le bi inga i ate oe. O mea ua whaia i le ne iafiafi. O mea ua le leia o mea ua matango fie. O mea ua tau le leia. O mea ia mātou te avatua i le bi inga i ate oe. Na ia maua lunga sau vi inga le atua. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe lo mātou atua. La mātou tatalo. Lau whamalo longa. Ta mamti nā mātutua lau e kalesio. Maua i ngase o le tino. Pa i lau whamalo longa. O aio ma whengai ma ngase o le tino. Lau whamalo longa. Ia pa i atu. O au whalavalava. E malolo ai so se mai ke riso. Fo i le vi inga i lau a fio. Whawhetai tele. Whawhetai telo la mātou o ma le fia. La mātou o ma le malio mātou loto. Ma le nganga whawhetai i ate oe. Whaamanuia mai lau a fio le nei a fiafi. Whaamanuia le nei vai aso i ngā luenga o a onga whanau le tapua inga i maota malawa. Ta mamti nā mātua. Vi ia oe la mātou atua. Toi tu whatasi o mātou lima. Whatele sau vi inga. Whaamanuia mai oe la mātou tamalele. Mātou wala au lea ia la atu le suafo Yesu Keriso. Mātou ali mo la mātou whaola. Tu maupe o mātou lunga lo lava manuia le atu tamale. Alo ma le nganga pa ia. Nei se ia oi le whavavau. Whavavau lava ala langa le whanau pele le atua. Amen. Si I mai leo lo au tamatau. Tasi lua tolu. God be the glory forever and ever. Amen. To a faitasia 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Whaamanuia telele atua I loto e anga I atu. God bless you all. In the name of Jesus.